Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду нохчийн къоме. Сийлахьчу АллахӀ Дала аьтто бойла вай. АллахӀ Дала хӀокху дуьненахь дуй, маршонца, паргӀатонца, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларамца, АллахӀ Делан гӀайтамца дуьненахь къобалдина дуьненан эгӀар Дала декъал дойла вай. Алхьамдулиллахь, хастам бо-кх вай Дала мукъалахь, ваьш нохчий а долуш бусулба АллахӀ Дала кхолларна. АллахӀ Дала и даггара дуй, и АллахӀ Дала хьаделла и беркат нохчий а долуш, бусулба а долуш дуй, эца гӀиллакхца, гӀуллакхца, эца дика мел долчу хӀуманца, эца доьналлица АллахӀ Дела къинхетамца дуьненан эгӀарта Дала декъал дойла вай. ЦӀа а диц ма дойла вай тӀаьхьалоно, вай къомано, хӀокху дуьненан дахар мел ду, Нохь-пайхамар хьаделла нохчий вай къам хилар дуй. Элча, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, дуй, цу заман дуй, иман диллина, бусулба дине дирзина, Делан къинхетамца дуй, дӀахӀоьттина нохчийн къам хилар. Дукха чӀогӀа беза ойла еш, АллахӀ Дала шен гергара нах белла вай нохчийн къам хилар дуй. АллахӀ Дала и сий-ларам болуш дуй. АллахӀ Дала и гӀиллакх вайн Дала хьаделла долу, и ларамца долуш дуьненан эгӀарта йохкуьйтуш, ваьш даймохк марша а болуш дуьненан эгӀарта Дала сий дина чекхдолу Дала аьтто бойла вайн дуй. Тахана къамел вай доьзна, тахана вай даймахкаца, хӀокху дуьненахь вай нохчийн къам, хӀокху дуьненан дахар мел ду, дукха чӀогӀа сий долуш, дукха чӀогӀа оьзда а долуш, гӀиллакхца, доьналлица долуш, Делан некъаца долуш, хьадеана а ду вай, лаьттина а ду вай. ТӀаккха цӀахь тахана, юха тӀаккха хӀора дийнахь телевизорш чухула хӀара дуьне а кхардош дуй, хӀара дуьне а дуй, сизаза, вай къам доккхуш, аьтташ доккхуш, шовда ца совцуш. И нах дукха чӀогӀа дуй, пайда боцуш бевлла, осал бевлла, ледарш бевлла, эца гӀазкхаш дуй, гора а бахана, эца гӀазкхаш дуй, мара а лелхина дуй. Церан и боьха мел йолу символ, и церан боьха мел долу хӀума дуй, принять дина дуй, шаьш россиянаш ду аьлла дуй, хӀокху дуьненан хьалха дуй, хӀума а йоцуш евлла, таханлерчу дийнахь цара вай хӀаллакбина болу дайш, нанош, вежарий, йижарий дуй, баккхий нах, зударий, бераш дуй, уьш диц а дина дуй, дац, церан хӀуманах эгӀа а бевлла, хӀокху дуьненан кӀезиг долчу хӀуманна хьалха дуй, дац, дахар дуй, шайн синош доьхкина, тахана вай сий дойуш лелаш бу и нах дуй. Уггар хьалха дуй, и Кадыров дуй, хьалхаваьлла царна в лице и Кадыров волуш дуй, тӀаьхьахӀиттина, и вайша лайш йолуш дуй. ТӀаккха Дала мукъалахь церан чекхдер дац, Дала мукъалахь иза АллахӀ Дала вай къоманна гойтуш, вай къоманна довзуьйтуш тахана, вайн хьалха дӀахӀоттийна, и ледара хӀумнаш гучуяьхна, уьш дуй, мел сизаза, мел ледара, мел къоман вай сий дойуш, мел къам вай дуй, дӀахӀотта дуьтуш хилар АллахӀ Дала гучуяьккхина тобанаш ю уьш дуй. Телевизор чохь дуй, и Кадыров къамелаш деш, ша нахана цхьаъ тардан гӀерташ, дукха чӀогӀа ледарчу ваьлла къамелаш до цо, ша яьккхина Нохчийчоь шуьгара бохуш, я шаьш нах делахь яьккхий, хӀара хилий, важа хилий бохуш, и ледара, пайда мел боцу осал къамелаш юьйцуш, нахана хьалха дуй, иштта ледара ваьлча Ӏаш ву иза дуй. Тахана хьо пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх Ичкери яккха, я цхьа метр дуй, латта даккха таг вац, я хилла а вац, я хир а вац. Хьо, ахь нохчийн къам, нохчийн пачхьалкх Ичкери, даймохк, ситой мел ду хӀума доьхкина ахь накъост дуй. Ахь яьккхина цхьа а ма яц, ахь хьо санначара доьхкина иза. Шайниг доьхкина уьш ду, къоманиг ца доьхкина уьш, къам лардийр ду, яхь, доьналла долуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери веками дуй, тӀамца, доьналлица шайн синош дӀа а луш дуй, Тахана по сегодняшний день къонахаша латтош йолчара латтор ю, Дала мукъалахь ду, довла а дийр ду. Я шуьга, я цхьанна дега ду, я оьгӀазвахийтур я Дала, массо а хӀуманна шен зама ю. Аша тахана деш дина, йоьхкина, яккха хӀума ца яьккхина, миллионный арми дуй. Шу национал-предательш, цхьана агӀор, вукху агӀор ваххабисташ дуй. Эцу гӀазкхаша берта а елла. Эцу суьйлашка кечам а байтина гӀазкхаша царна. И циге цаьрга мохк бохуьйтина дуй, чу а хаьхкина, хаьхкина чу а бахийна, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, и легитимность дӀаяккха, аша бина тешнабехке, шу дохтар ду иза. Аша кхин дина хӀума а дац. Шу эцу арми миллионный тӀехьа а лаьцна, эцу российский герзан массо а хӀуманна тӀехьа а лаьцна, шу тӀемалошна, къомана, нахана хӀора хӀусаме мотт бетташ, масканаш йохуш церан БТР-аш тӀехьа дац дуй, царна тӀехьа а луьйчу, нехан чу а лелхаш лелла, мотт бетталуш ю шу дуй. Шуна хаа а хаьа иза дуй. Шу цхьанне хӀума яккха, я мохк баккха, я цхьа хӀума а дуьйнар долуш нах хилла а дац дуй. Аша иза гӀазкхашна тӀехьа а хӀиттина масканаш йохуш дуй. Дукха кӀентий байийта аш, дукха зудбераш вай мехкара хьийзабайта аш. ХӀора хӀусамаш дуй, атта йолуш дуй, сий дуй уьш дуй. Дукха чӀогӀа вай къоман тӀе ца кхеттачу кепара дуй. Куьйгаш Ӏиттийтина аш иза гӀазкхашка. Аьтташ даьккхийтина аш дуй, кхардийтина аш дуй, аш лелийнарг, аш даьккхинарг, аш хӀоттийнарг иза ду, кхин хӀума яц дуй. И мах бац шу дуй, я нах яц шу дуй. Шуна эхь ца хета тахана национал-предательш дуй. ХӀокху дуьненан хьалха шуна национал-предатель бохург ду, шуна хӀинца иза хаам хаьа шуна дуй, но иза къоман дуй, иза ма-дарра гучудала дуй, кхоьруш дуй, лелаш ду шу, тахана предатель хила ца, къам доьхкина аша, къам шайн даймохк шаьбе царах олуш дуй, национал-предательш дуй. Род йоцуш, хӀума а доцуш, хӀокху дуьнен тӀехь цул декъаза Делан оьгӀазло тӀеоьссина тоба дуй. Яа йоцуш, бусалба Делан некъ массо а хада а бина, Делан мостагӀаш дуй, мараллин декъаза луш дуй. ТӀаккха цундела шу ма ца яьккхина, шуьга яккха а лур яц, таханлерчу дийнахь дуй, шен зама тӀекхаьччалц АллахӀ Дела латтош ю шу. И Российский импери Дала мукъ лахь дукха хан яц, иза хӀаллакьхила вовшах яьллачул тӀаьхьа, тӀаккха хуур ду шуна, аша хӀума ца яьккхиний, я шу хӀума йоций дуй. Тахана аша лелош йолу дуй, эцу вай хьалакхуьуш йолу поколенин тӀехь харцо дуй. Тахана аша цаьрга лоькхуьйтуш йолу гимнаш дуй школашкахь, институташкахь, университеташкахь, балха тӀехь кечамехь, гӀазкхий, и боьха дуй, дьяволский, российский дуй, Делан мостагӀий дуй, гимн ю аша дуй, лоькхуьйтуш дуй цаьрга. Дагахь Ӏамийча конкурс хӀиттош дуй, совгӀаташ луш лаьжа дуй. Иццул хӀокху дуьнен чохь мах йолуш хӀумаш ю шу дуй. Эцу гимн цара гӀазкхаша дуй, шуна хӀокху шина тӀам юкъахь хаьа ма а прекрасно, и лоьхуш и гимн йолуш дуй, массанхьа шайн и включить еш дуй, авиаци поднять йой, эцу кеманаш санна, дукха чӀогӀа дуй, ракеташ йоьттуьйтуш дуй. Артиллери, танковый, град, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу хӀума дуй, тӀеетташ эцу гимнан цаьрга дуй, вай къам 350 тысяч, вай вежарий, йижарий, вай дайша, наноша дуй, вай баккхийнаш, кегийнаш, вай бераш хӀаллакдина цара. Ах къам инвалидаш дина, межеш яхна цистина, эццара и гимн цара лекхийтина йолу дуй, тахана Ӏаба ца Ӏебаш, эцу керстел боьха дуй, нах йоцуш, адамал йоцуш, хӀокху дуьнен чохь цхьанне кепара дуй, Делах кхерар доцуш нах ду шу дуй, и церан и гимн лоькхуьйтуш, тахана шайн сий а дуй, шу хӀокху дуьненан хьалха кхарда а дина, хӀокху дуьненан хьалха дуй, гора а хӀоьттина, эцу гӀазкхаша дуй, аша лелош долу хӀума Дала мукъ лахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала и бехам кхачор бу шуна дуй. Кхин цхьа хӀума ду, тахана и къам аша дукха чӀогӀа дуй, сийсаз доккхуш дукха чӀогӀа дуй, вахтаӀийна аша дуй, дукха чӀогӀа ницкъ бина аша царна дуй, дукха чӀогӀа хьийзош бу аша дуй. Тахана аша лелош йолу къоман тӀехь, нахана тӀехь пыткаш дуй, къизалла дуй, аша хӀиттош йолу царна тӀехь испытанеш дуй, шайн къизалла, шайн боьхалла юй эцна царна. Аша эцу зоопаркаш бохуш дуй, эцу чохь эцу акхалаш дуй, кхерамаш дуй, эцу чохь эцу нахана дуй, Аш карабехкинчарна дуй, тӀехь лелош долу дуй, къизалла дуй, и шадерг Дала мукъалахь цхьана дийнахь дуй, шуна шен чукхочур ду шуна дуй. Дала мукъалахь, АллахӀ Дала гучудехна шу дуй, АллахӀ Дала дуй, Ӏобуьтуш ду шу дуьнен чохь шен Ӏаса дуй, кханалечу къематчу дийнахь дӀакхаьчча дуй. Дала мукъалахь, АллахӀ Дала бекхам бийр бу шуна, хӀокху дуьнен чохь дуй, тахана Дала мукъалахь дуй, тхоьгара иза дӀакхочур бу шуна дуй. АллахӀ Делан гӀонца, Делан пурбанца. Аша тахана и адам, эцу пыткашца, тӀаккха и кхийрош, лай амале дерзош, тӀаккха и къонахалла, и доьналла, и нохчалла дӀадоккхуш, хӀиттош, эцу гӀазкхийн программаш ю аша дуй. Тахана шуна эхь ца хета хӀокху ашар чохь, и телевизор чохь дуй, Кадыров сийла вуй, Кадыров дуй, хьеставеш, Кадыров воцург вац, дийнахь буса шу дера мостагӀий дуй, эцхьоле а девлла дуй, тахана и лайш дуй, тахана цуьнан улле евллаш дуй, тахана дешна нах бу бохуш, тахана Ӏелам нах бу бохуш дуй, тахана аша и таг айба а айбина. АллахӀ Делаца накъост дуй тахана, хӀокху дуьнен чохь дуй, АллахӀ Дала уггар ца магийта долу къинойх дуй, къа ду аша деш дерг дуй. Аша тахана шуна дешна нахана дика ма, шуна Ӏеламчу нахана дика ма хаьа дуй, Къуръан чохь дуй, Дала уггар ца магийнарг дуй иза. И мел болу хастам АллахӀ Дала цхьаьна бу шуна аьлла, аят ма ду цигахь дуй. Вся хвала принадлежит только Аллаху аьлла, аят ма, омар ма ду цигахь дина дуй. ТӀаккха и доллушехь, аша тахана эцу АллахӀ цӀарца дуй, Кадыров сийла, хӀун яхь динаргий дуй, хьо вацахь дан а дацарий, ахь ца дина бохуш, аша таханлерчу дийнахь дуй, Делан оьгӀазло тӀейоссош дуй, шу ца хууш ма дац. Тахана и таг Ӏовдал волу аьлла, цуьнан кхетам, и таг шизофреник дуй, и таг дуй, торчок эр ду-кх вай дуй, дацар, цхьа а образование йоцуш, цхьанний агӀор хьекъал, кхетам боцуш волу дуй, тахана иза метте дуй, и, как дацар дуй, уггар боьха дуй, убийца волун дела, тиран волун дела, иза гӀазкхаш дуй, цхьа а образование, цхьа а дацар, ситуй хӀума а доцуш, цара хӀоттийна хиларх, шуна ма хаьа и прекрасно дуй, аша таханлерчу дийнахь, и айба а айбина, и хьеста а хьоьстуш, и дукха чӀогӀа дуй, волчун тӀе кхин а чӀогӀа Ӏовдал ваьккхина, волчун тӀе кхин а чӀогӀа дуй, Делан мостагӀа вина дуй, декъаза ваьккхина, аша дӀахӀоттийна и накъост дуй, бале ваьккхина дуй. Уггар хьалха шу дешна нахана, шу Ӏеламчу нахана АллахӀ Делера бекхам хир ма бу, АллахӀ Дала шуна кхачор ма дуй, дукха чӀогӀа Ӏаса, хӀунда аьлча аша тахана ала дезачохь, и Делаца накъост бац, «Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин» бохург дуй. ХӀора дийнахь бохуш ма ду вай, хӀора дашанца Далла хастам беш дуй. ТӀаккха цуьнан маьӀна, цуьнан тафсир шуна хӀинца а хӀун ду ца хаьа, аша багахула алар тоьаш ма дац, шу дог ойланца, хьекъалца цуьнан маьӀна хӀун ду а хууш дуй, и лардеш дацахь нагахь санна дуй. Бац цхьа АллахӀ, вся хвала принадлежит Аллаху, и мел болу хастам АллахӀ Дала хӀара дуьне а, хӀара массо а кхоьллина дов деш волу, иццул деза дашанца дуй, «Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин» кхача ма бо. Тахана цхьа таг хьеста ца во, цхьа таг Делаца айба а айбина дуй, и къамелаш юьйцуш, Кадыров сийла, хӀун яхь динаргий бохуш, аша тахана бусулба динах ловзар дина аша. Аша тахана Делан некъах дуй, аттачу даьккхина аша, и моттарниш а лелош, и лицемерствош санна дуй. Цундела хӀара шуьга дӀа ца аьлча ца долуш хӀума ду хӀара дуй. Шу тахана де-дийне мел долу Ӏелам нах бу боху, дешна нах бу бохуш, цхьана телевизор чу дӀа а хуьттуш дуй. Мохь бетта дуьллу шу, Кадыров сийла буй, Кадыров хӀун яхь дина, хӀара вацахьара, и вацахьара, айна дуй. Тахана аша эццул дуй. АллахӀ Делах кхерар дӀа а делла, декъаза дуьллу ду шу. И именно иштта ду аьлла, тӀаккха и доказать дан а гӀерта шу дуй. Цуьнах и бахьанаш дуй, адам теша дан гӀерта шу. ХӀан-хӀа, иштта сийла и олий, хӀара олий, важа олий, цхьаллиг цхьана агӀор адамийн дуй, тахана ала бакъо йоцуш, АллахӀ Дала омар дина дуй, Къуръан чохь. АллахӀ Далла боцург хастам хи, мел бу хастам цуьнан АллахӀ Далла бу аьлла дуй, омар дина чекхдехкина ма дуй, хӀара хӀума шуьга а ца леладайта, шу санна болу нах АллахӀ Дала гучубохуш ду. Шу лицемераш хилар, шу боьха нах хилар, шу тахана Ӏеса а долуш, АллахӀ Делан динца, АллахӀ Делан некъаца галдолу хилар гойтуш ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иманца, тӀаккха, шен некъаца нисдойла, тӀаккха ца кхетачуьнга иманца кхетам болуш, дукха чӀогӀа дуй эцу нахах ларлуш, дукха чӀогӀа дуй эцу тобанашех, эцу къамелашех ларлуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, Делера салам-маршалла хуьлург, вай цӀена динца бусалба, вай ойла еш вахьабизм, и хаза, и дукха чӀогӀа Делан гергара болуш дуй, и хаза царна вай латтийна бусалба и некъ дуй, цуьнца нислуш Дала чекхдовла дуй, АллахӀ Дала пурба лойла вайна дуй. Цундела тахана вай тӀехь хьалакхуьуш берш, эха ца байта, гал ца бахийта дуьйцуш ду хӀара дуй. ХӀун ду хаийта, Къуръан ца девза, Къуръан чохь дерг хӀун ду ца хаьа. Цундела цара иза использовать деш, шайна юкъ луучу кепара дуй. Шаьш дакъаза бевлли дела, шаьш дукха чӀогӀа дуй, галбевлли дела, и мел долу адам национал-предательш дан гӀерташ, и мел долу адам дуй, Делан дикане ца кхачийта гӀерташ, галдан гӀерташ лелош хӀумнаш ду церан дуй. Иштта кхин цхьа хӀума эр ду ас дуй. Тахана Челахь юрткъе лаьттина йолу тегга хӀума а йоцуш, цхьа хьакхин нуцӀа йолуш дуй, цхьа хӀума ю-кх, Хожа Ахьмад бохуш, яра-кх иза, хӀинца цхьа ю и, цхьа къамел ян гӀерташ дуй, цхьа къамелаш юьйцуш дуй. Тахана цуьнга эр дара ас дуй, хьо ма-ярра Дала гучуяьккхина хьо дуй, хьакха юй хьо ма-ярра, хьо бусулба ца хилар, хьо адам ца хилар, хьо Делан мостагӀа лицемер хилар. Ахь цу заман дуй, 1998 годашкахь, седьмой годашкахь, и тӀом тӀекхаьчча, хьо дуй дацара, хьо хьеста а луш дац, тӀом тӀе а уьдуш дуй, сагӀа а йоьхуш дуй, хӀара лахьара, и лахьара, герз лахьара, важа лахьара, эцу ваххабисташах, кхечарах дуй, араяьлла а ца яхьаш дуй, дацара дуй, шу лаьлла хьо юй тахана, хӀинца хьо таӀ хӀоьттина, тахана эцу гӀазкхи дуй, дац дуй, и двухглавый орёл дуй, и церан боьха дуй, и гӀазкхи, церан и закон хьа а эцна, тахана уьш айбина, царна и бохкабелла болу национал-предательш, хьо ма-ярра, как национал-предатель, хьо гучу ма даьлла дуй. Хьо тахана хӀара тӀом баьллачу хенахь дуй, ахь мел лелийнарг, ахь тахана и шадерг тхуна хууш ма ду дуй. Челахь ахь дуй, мел биттина мотт, Челахь ахь гӀазкхийн силовой структураш дуй, дийнахь, буса а дуй, ахь мел дӀакхеттина кӀентий, нахера чулелхийтар дуй, дукха нах хӀаллакбуьйту, дукха нахана тешнабехкаш лелабуьйтуш дуй. Дукха нахана мотт бетташ дуй, ахь дукха чӀогӀа къизалла ма йина, ахь дукха чӀогӀа ямартло, тешнабехк ма йина ахь дуй. Дала мукъ лахь, бекхам кхочур бу хьуна, аша йоьттийтина йолу нахана тӀе и герзаш, мотт бетташ, и ракеташ, и мел долу хӀума дуй, иза оха Дала мукъ лахь цхьана дийнахь дуй, шуна эцу къоман хьалха дуй, дӀа а хӀоьттина, эцу къоман хьалха жоп лур ду шуна дуй. Тахана шуна хӀара дӀаделла моттахь, тахана шуна хӀара гӀазкхи висина моттахь, тахана и Кадыров дуй, дацара, иза шуна даимна хир ву моттахь, шу эгӀаделла шуна дуй. Дукха хан яц шуна, и дукха хан йоций шуна гӀур ду шуна дуй, шуна бекхам тӀекхаьчча дуй. Елла яц, борша яц, хьо таг яц, хьо дуй, хьо деллах делла дуй, мостагӀа дуй, Делан мостагӀа дуй, Дала мукъ лахь дуй, цхьа дерриг дуй. Кхин хьо цхьана меттехь дуй, я йист хуьлуш ма хазийта дуй, таг йоцург дуй. Иштта Челахь дуй, Дениев Хизир, суна ма ца, цхьа къамелаш еш дацара дуй, хилла иза дуй, дац, цхьа вообще таг йоцуш, цӀе а йоцуш, я Челахь, я махкахь, цӀаллиг цӀа ши кӀетӀа ваьлла даже дуй, диканехь, вонехь, цхьа къоман, цхьа нахана, цхьа хила ца веза, цхьа таг хила дуй, меттиг ялийтина а йоцуш, тахана цхьа къамел ян гӀерташ, и ес хӀума, и таг йоцу хӀума ю дуй, осал мел йолуш ши дацара дуй, ши боьхалла, эцу гӀазкхаша ши воккхавалар дуй, эцу гӀазкхаша дуй, до того кхеравелла, эцу гӀазкхаша до того дуй, йохкаелла национал-предатель яьлла, дӀа а хӀоьттина, къамелаш юьйцуш дуй. Хьо къамел е а ца е, хьо таг, борша хӀума ма яц дуй. Тахана я хилла ма яц, я хир ма яц дуй. Хьо тахана дуй, ахь Тахана эца махкахь цхьа меттиг дуй, дӀа а хӀоьттина, цхьана стагана дуй, эца махкана я накъост хила, я хир волуш меттиг ма яц дуй. Хьо Дала мукъ лахь, да, цхьана дийнахь дуй, хьан къамелан жоп дала дезар ду хьуна, хьо аса яьӀни тӀе а лаьттийта, уггар тӀе а лаьттина еттар ю хьо дуй, стаг беш хӀума йоцуш йолу дуй. Цундела суна кхин хьо йист хуьлуш ма хезий, я эцна хьайн дацар дуй, аре нахана юкъа елла а ма гайта дуй, стаг йоцу. Иштта, хӀара ас хӀунда боху аьлча, хӀара национал-предатель, хӀара доьхар, хӀорш яцар, хӀорш тахана вайн Дала сплыть йина, хӀара грязь, хӀорш муьлш ю вайна хаьа, дӀа ца йовзуьйтуш дуй. Бакъалла хӀара юьйцург, кхидерг хьалакхуьуш яна, нахана хаа ма ца лаьцна дуй. Цундела, валлахӀи, я ма яц уьш дуй, шайн кӀел аравелла дуй, нах хилла, эцна тхуна хьакъ уьдуш, дӀа уьдуш, тхуна хьасталуш лелла уьш дуй, и юрт къера лаьттина ю. И сан хӀинца тахана любой Ӏедал царна мегаш ма ду, любой Ӏедал уьш хьасталур ма бу, любой стагана царна бен баш хила ма дац, эццул дуй, нах йоцуш хӀумаш дуй, дуьнен чохь хӀоллар доккху хилар а даже дуй, иштта дӀаюьллу хӀумаш ю-кх уьш дуй. Цундела хаа деза вай тӀехьалонна, хаа деза, тахана вай шелхошна хаа деза, къоманна хаа деза, къомаца дерг хаа деза, юртаца дерг хаа деза, махкаца дерг хаа деза, и нах хӀун ю хаа деза, царах лардала а деза вай. ХӀунда аьлча тахана цара муьлххачу Ӏедалехь, тахана кхана кхин Ӏедал дуй, я кхана цхьана агӀор дацара, муьлхарг дӀахӀоьттина, кхидерг ма хиллина, уггар хьалха дуй тахана эццийн уллехь болчарна дуй. Иштта и харцо а юьйцуш, и боьхалла а юьйцуш, и ямартло шаьш аьхка а уьш лелор болуш нах болу бен. Дала лардойла вай царах дуй. Дала мукъ лахь, Дала бекхам царна дукха хан яц, кхочур бу. Кхин цхьа хӀума а ду, сан доттагӀий лаьттина дукха чӀогӀа дуй, дуьйна къонахаллица дуй, декъала хилла Баргишев Рашид, Баргишев Шадет, тӀаккха церан вукху ваша дӀавелира шен кертахь цӀеххьана, цамгар кхетта. И кхий дӀабевлира уьш, цхьана муьрехь дӀабевлира уьш дуй. ТӀаккха тӀамца, доьналлица лаьттина. Церан доьзалш бу аьлла, баха-баха ара а бевлла, цхьа къамелаш юьйцуш, цхьа къамелаш ян а гӀерташ, шайн шу юьйцу а ца лууш, бехк уьш бу. Тахана шуна эхь хета дезара, шун наноша ала дезара шуна дуй, аша хьанах лаьцна къамел, шу мича ду, хӀун ду, мила ду аьлла дуй. Тахана шаьш дахале, аша шайн наношка хатта дийш ма дара, эхь хета дийш ма дара дуй, хӀун ду, мила ду аьлла дуй. ГӀо ца диний, накъосталла ца диний, хӀара ца хилий, важа ца хилий бохуш къамелаш ду аша дуй. И Шадет дуй, дӀаваьллачу хенахь дуй, и Шадети тезет дӀадерзийнарг со ма ву дуй. И Шадети сагӀа доккхуш, и мел долу хӀума дуй цуьнан дӀадерзош дуй, лаьттинарг со ма ву дуй. Нагахь санна шун наноша эллехьара дац, аша, муха шу цхьа жимма хьекъал, кхетам хир ма бара дуй. Иштта аша гӀо ца дина, накъосталла ца дира бохуш къамел ду аша дуй. Шун наношна, шун дейишна, шу болчарна дика ма а дуй. И Шадет дӀа а ваьлла, Дала декъала войла, и Рашид дӀа а ваьлла, Дала декъала войла уьш дуй. И кхий воккхавиг шен цӀеххьана кертахь дӀа а ваьлла, и шун деда ша висина, кегий шу доьзал ший, и несарш санна, гӀаддайна, и сайн гича, тхо дистхуьлуш йолчу кертахь, шу кертахь дуй, Ӏаш хин дуй. Нийят дина, Дала мукъ лахь, далуш долу гӀо, накъосталла дуй, дийр ма долу тӀаьхьа аьлла, цуьнан действительно дуй, кхий кӀант дӀа а ваьлла, ша виса а висина, воккха стаг ву иза дуй, и несарий, и доьзалш дуй. Иштта и холчу хӀоттийна сайн гина и хьал долуш. Сой Алигаджиев Руслан, тхо Аслан, тхо вовшах кхетта, Аслан волчу дуй, Масхадов. Цигахь дуй, Аслане, Дела Аслан, хьуна ма хаьара, и Шадет, и Рашид, уьш унна ткъа а хьегна, и кхий кӀант дӀа а ваьлла, и да, церан воккха цомгуш, и доьзалш, и несарш, эцу кертахь ша висина иза дуй. Тахана дан амал дац церан накъосталла вай дан а дина, цхьа агӀо цига ца яхь дуй. Цу агӀор чӀогӀа накъосталла уьш хьал ду-кх аьлла. Тхан къамел хилчу хенахь, Аслан, къамел дац, Дала мукъ лахь. Царна да а до, дийр а ма ду ша царна тӀера накъосталла аьлла, 100 тысяч доллар дуй, ахча ма делира дуй, шу дей ший, шу цуьнан хӀусамдай, и шу деда хьа а кхайкхина, Арслан цига куьг язийтина, и 100 тысяч долларов ахча дуй, рублях перевести а дина, и ахча ас дӀа ма бахийтина. Кхин хӀун гӀо оьшу, кхин хӀун накъосталла оьшу дуй. И дукха ахча ма дуй, цу гӀенах дуй, дукха накъосталла ма дуй шуна дуй. ТӀаккха тахана шайн наношка хатта, шайн дейишка а, цаьрга а хатта, хӀун хилира цунах аьлла дуй. Цара хӀун дира цунах аьлла, цара хаийтинчух тера хир дац шуна дуй. Цундела шаьш дуй, цкъа къамел дале, шаьш юьхьӀаьржа хӀиттале а дуй, цкъа хьалха хӀун ду, мила ду аьлла хьовсий, агӀо лелае. Цкъа делахь, шолгӀа делахь дуй, аша тахана, хӀун яздина, кадыровский некъа тӀехь дӀаваьлла, Рашид, тхан Шадид, хӀун яздина, хила, хӀара хила бохуш къамелаш ду аша дуй. Ца ваьлла дера Рашид, Шадид, кадыровский некъ царна хӀун ю а ца, хӀун ю а ца йина, я царна бовза а ца беза, я церан бала а ца лар, уьш шайн нохчийн пачхьалкх Ичкери а ларъеш дуй. Делан некъ царна гӀазотехь латта а леташ дуй. 96-м году дуй, Рашид дуй, гӀазкхи чу а хахкабелла шайла дуй. Эццахь дуй, цара тӀе герз а тоьхна дуй, декъала хилла ву, Шадид дуй, тӀом чекхбаьллачу хенахь, эцу гӀазкхаша дуй, тешнабехк байтина, чохь царна вахкелла хӀума ший гӀо, уьш берта а яхана, цара тешнабехк бина, иштта декъала хилла ву. ТӀаккха тахана аша сий ма дай, аша сий до, тахана шуьга шайн доьзалца, церан и къонахий а болун дела, уьш Делан некъаца декъала хилий дела, сий доуьйтуш хӀумаш ду аша. Цундела бен шу кхин улле даьхна, эца балха хӀиттийна а дац дуй. Цундела кхин дӀа хӀума ду шуна дуй. Шу ца кхетахь, шуна хаийта боху вай дуй. ХӀун яздина дуй, цара бен гӀо ца дили, цара уьш дӀахӀиттили, уьш вежарий бохуш, Кадыровс церан бала а хӀиттина лелаш ду шу дуй. Тахана и Рашид, Дала декъала войла, и Шадид дуй, иза российский армин структураш дуй, цара вийна ма ву, церан карах дӀабевлла ма бу уьш дуй. Тахана и Трошев дуй, цуьнан, цо чу гӀаьттина ду, цуьнан эскарца герз гӀетта декъала ма хилира дуй Рашид. Трошев тахана урамаш техкина Ӏаш ма бу тахана, и аша тахана буьйцуш болу дуй, шу бала а хӀиттина дац дуй, шу вежарий бохуш дуй, аша къамел дуьйцуш болу нах. Тахана иза российский геройш, церан званеш, церан наградаш оьхкина, иза Трошев гӀара уьш ма бу уьш, иза герой бохуш дуй. Цхьаъ ма бу уьш, цара уьш бу уьш, Рашид а, Шадид а, церан карах декъала хуьлуш, цара, Иванов хилчи, Кадыров хилчи, бу разница уьш дуй. Цхьа и седарчаш а оьхкина, геройш а болуш ду, российский Ӏаш бу. Цундела шаьш гала ма дийла, шайн тахана дӀахӀиттина долу хӀума я шаьш галдаьккхина долу хӀума нахана дацар дуй, тӀететта а ца гӀерташ цунах дуй, мукъал вукхунна дуй, цхьа агӀо гайта а ца гӀерташ дуй, сихонца дуй, шайн некъ хийца а хийца, цхьа агӀо е. Эццахь гӀертачул шуна цхьана дуй, ара а дуй, цхьа махка дӀадаханера гӀоле долуш дара дуй. Ну, аша шайн къаьстина некъ хир буй, цундела шуна шайна дика хуур ду дуй. КхидӀа йоккху заман чохь сан шуьга дан къамел дац шуна дуй. ХӀунда аьлча аша тахана суна улле а бевлла, суна вежарий санна доттагӀий а болуш дуй, сан кертахь дуй, дакъа хуьлуш суна уллехь, дукха чӀогӀа дуй, чекхбевлла болу тахана церан сий а, ларам а дуй, иза латтош чекхдевлла дара шу дуй. КхидӀа доккхучунна шена хуур ду шуна цу тӀехь дуй. Иштта кхин цхьа хӀума эр ду, тахана вай нохчийн къам дуй, тахана вай нийсонца, вай бакъонца дуй, вай бакъо хӀокху дуьнен чохь дуй, гучу а яьккхина, вай бакъо тахана толам а баьккхина, вай къам тахана пропасть чу кхуссуш яра, Делан некъаца дӀадохкуш яра, вай хьалха а девлла, вай хьекъал ца кхаьчча, дукха чӀогӀа боккха кхерам боху наха вайна тӀехӀоттийна, эца гӀаскхашца программа ю цара кечйинарг, тахана эца гӀишлоший, и некъаш, и хӀумаш аьлла чу а тоьхна, вай сий дӀадаьлча истори, вай мел долу святой, вай веками, вай нохчалла дӀадаьллачул тӀаьхьа, и гӀишлош, и некъаш, уьш цхьана дийнахь цара дуй, шаьш хьалха ма яра, тӀетоьхна хӀаллакйийр ю, эццахь вай къам дац шуна, вай тӀаьхьалона дукха чӀогӀа дуй, кху дуьненахь дуй, боккха бала битур бу вай дуй. Дала лардойла вай. Иза хаа деза. ХӀунда аьлча, тахана мохь бетташ бу, чу а хевшина, кадыровский некъ бу, хӀара некъ бу, хӀара нийса некъ бу, хӀара бу, хӀара боцург бац бохуш дуй. Шу муьлш эгӀош ду? Шуна эхь ца хета дуй? Кадыровский некъ национал-предательский некъ. ХӀокху дуьнен чохь цул род йоцуш, хӀума а доцуш, эццул дуй. АллахӀ Дела оьгӀазло тӀеоьссина декъаза бер пропасть чу, и боьдуш лаьтташ жоьжахати чу некъ бу-кх иза дуй. Национал, хӀокху дуьнен тӀе хӀуъа цара йичи гӀишло, хӀуъа леличи, ца леличи, царна тоьхна и печать АллахӀ Дала национал-предатели аьлла, история человечества муха хир ю церан некъ, и бу-кх и некъ дуй. Цига мел хӀоьттинарг иза ву шуна, эцу некъа тӀе мел велларг иза ву шуна дуй. Шайна тахана шуна дӀахаза хезар ду шуна, тахана шу эцу некъа тӀехь дуй, юкъагӀерташ дерш, дӀакхийсаш дерш дуй, и аша охьаюьйшур видео аша, цу тӀехь шу мел го, шайн тӀаьхьалона дуй, дукха чӀогӀа дуй, цаьрга дуй, юьхьӀаьржа дукха чӀогӀа дуй, цаьрга шу проклинать дийр долуш хӀума а дуй иза дуй. И бу-кх и некъ дуй. Бакъдерг иза ду, хьагуш дерг иза ду, важа лелош йолу моттарнаш, уьш лицемерстваш ю, уьш тахана вай къам эгӀа а дина, лайш а дина, дуьнен чохь дац дуй, вай вахтахь дӀадаккха лелош хӀумаш ду уьш дуй, гӀаскхаша леладойтуш хӀумаш ду уьш дуй. ТӀаккха эцу чохь паччахь, хьо тхо паччахь бохуш, лай амалш а йисина, нохчийн паччахь боху хӀума дуй, Делан гӀуллакх хир дац, я хуьлуьйтур дац. Паччахь боху хӀун ду хаа деза тахана дуй. И паччахь боху хӀума постановлением Чеченской Республики Ичкерии, иншаллахӀ, Делан гӀуллакх шен заманца вай никогда в жизни нохчийн къоман юкъахь эр йиш йолуш, эрча дуй, цуьнан сий а дор долуш, и муьлхха куьйгалхо валахь, и шига олийча дуй, иза наказать вийр волуш, Делан гӀуллакх вай и постановление хьала йоккхур ю, и паччахь боху дош, эцу лайн уггар дуй, вахьдеш дуй, дош дуй, иза дуй вай дӀа а довзуьйтур ду, и эцу хьолехь де а дуй иза дуй. Цундела тахана эгӀа а ма ло, тахана лай амалшка ма деза, тахана адам ду иза дуй. Кхин цхьа а хӀума дац, эцу дӀакхетта дуй, дацар дуй, эцу шена и грипп кхаьчча дуй, кхин хӀума ца хилча, и грипп кхаьчча а воьлхуш волу дуй. Цхьа жима хӀума хилча а дацар дуй, хьера а волий, сеца а ца луш дацар дуй, до того ледарчу волий, дӀаволуш волу дуй. Тахана эхь ца хеташ хӀума дац дуй. Цуьнан карахь хӀума а дац, я и мерш оьху дуй. Хьо дуьнен чохь цхьанний стаг ца хеташ хӀума дуй. Цо ша пехотинец бохуш, Делах дуй, кхерар дӀа а даьлла, и гӀаскхи дуй, и Делан мостагӀа Путин дуй, и стаг йоцуш, хӀума а йоцуш дуй. Цхьа аз мийра тоьхча, цунна зайда, эцу хачий шен дацар, хьагулван бен е а йоцуш дуй, тахана эцнах стаг дина лелаш йолу ларло боху вай, вуй хьовса боху вай царах дуй, эгӀа ма ло боху вай царах дуй. АллахӀ Дала кхетам лойла вайна, АллахӀ Дала шен некъаца нисдойла вай. Вайна Дала мукъалахь, АллахӀ Делан некъ бу, вай Дала мукъалахь, хӀокху дуьненан ларам долуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, и маршо, паргӀато хӀокху дуьненан юкъахь дуй, къобалйина дӀа а хӀоттийна дуй, и дуьненан юкъера бакъонаш беш къовса йиш йолуш, тӀехьалон корта айбина хӀокху дуьнен чохь ша нохчи а волуш, бусалба, алхьамдулиллахӀ, аьлла дуй, вайн къоман Дала мукъалахь иза дӀа а лур ю, хӀокху дуьненан дахар мел ду, вай цу тӀехь къа а хьоьгур ду. АллахӀ Дала шен некъаца нисдойла вай, АллахӀ Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман, Делера салам-маршалла, марша Ӏойла шу, Ӏадика йойла.